Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Prenesilo amenge Enes radijallahu anh deka o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja: Nijekh manuš nane te verujnol čačutnikane, sa dodeka me na ovava leske pomanglo tari leskiri familija, čhave, daj, dad, hem taro leskoro barvalipa, imot. Ka kera tumenge jekh poučno video ki amari komuna Šuto Orizari, amare dizutnencar, so ka vakeren ko akala duj šuže emotivna prašanja. Pa te dikha amaro romano umeti so odgovor isi le ko akala prašanja. Ka dikhen ko video. Selamu alejkum, šehzade. Alejkum selam. Mangaja te puča nesave prašanja, phen amenge sar nakhena ko akava mubarek mas. Elhamdulillah, but lokheste džala. Džana dive savde 11-to li, 12-to li dive agjaar. Džana sa šukare. Elhamdulillah, sa lokheste. Isi amen jekh emotivno prašanje so mangaja sarinen te puča len. Pejgamberi alejhi selam bi te ol dživdo ko avdisutno dive, hem te dikhe le. So bi rodea lestar, hem so bi kerea leske. Elhamdulillah, but ka ol šukar, ni te ove uza leste. Vallahi, but šukar ka ol. So bi rodea lestar? So popaše, so poviše ibadeti le. Buti ava, buti šuži buti, vallahi, buti šuži buti. Soske phengja o pejgamberi alejhi selam: Tumen sien mancar akate, ama ka avel umeti so nae te dikhen man, nae te pendžaren man, nae te oven mancar, ama but ka verujnen, ka pekjan pe mande. Buti šukar buti, vallahi. Hem ked ka dikhe le o prvo puti, so bi kerea leske? Sarna, sarna baro počit, baro ko. Sarna amen amare ševoske, na pejgambereske baro počit. Evallah, te ove sasto but, Allah te nagradinel. Evallah, tumen te. Selamu alejkum. Alejkum selam. Phen amenge sar nakhena akava mubarek masek Ramazan. Pa sar si i sekova berš, normalno i telo sa šukar. Što mi telo e Devleske ko anav, ama mo Devel dela hem sabri, hem volja, hem šukaripa ko akava masek, kote so poveke nakhavaja o masek ko ibadetija. O Ramazani sa Ramazani telo normalno šužo masek, kote so kldinea o pandž vakti namazi, nakhela tuke o vreme, ki teravija, avea kotari teravija isto bešea ko nokni ibadet, plus kori mande harica i akava berš harica poviše džene postinaja, šov džene, kotar efta džene, šov džene postinaja. Akana panda jekh pučibe po emotivno hari, te ovel sine dživdo o pejgamberi alejhi selam ko avdisutno dive. Te dikhe le, te iklol angla tute. So bi kerea leske, hem so bi rodea leske? Prvo so bi kerava i sine, normalno, samo so ka dikhe le, odma ka počmel sekova jekh manuš te rovol. Te rovol, znači, ov te dikhe le pejgamber, amen e pejgambere na dikhljam, hem leskoro suneti keraja le. A te dikha le, normalno i telo deka prvo so ka kera, prvo ka rova. Hem so bi rodea leske? Pa, na džanava, ko momenti na džanava so te vakerav. Esselamu alejkum, hadži. Alejkum selam. Phen mange, hadži, sar nakhena akava mubarek masek? Elhamdulillahi Rabbil alemin. Vallahi, mukha lokhipa, mukhela uvek lokhipa. Sose o Allah dželešanuhu mangela te očistinel manušeskere duše, hem posebno biringja akava masek Ramazan. Tamam. Akana ka puča tut panda jekh po emotivno prašanje. Ko avdisutno dive te ovel sine dživdo o pejgamberi alejhi selam, te iklol angla tute, te dikhe le. So bi rodea lestar, hem so bi kerea leske? A, subhanallah. Va, manuš šaj te zamislinol, ali te avel ko odova momentija te doživinol pe, džanaja deka o ashabija, radijallahu anh, sine le, dinge pumaro životo, dinge pumaro imot, znači sa pe familija, jer o jekh muslimani nane potpuno muslimani, ako na mangela e Resule sallallahu alejhi ve sellem, Allahe, poviše pestar, pe romnjatar, pe familijatar, taro sa so isi le ko akava dunja. So bi rodea lestar? A ništo, samo so bi, so šaj te roda, džanaja, elhamdulillah, so Allah dželešanuhu dovoljno so uputingja amen ko akava mubarek drumo e Allaheskoro, najbitno te haljova sar so trebela. Aj jekh pučibe te puča tut akana. Te džanem. Sar nakhena o masek Ramazan? Elhamdulillah, šukar. Fino. Aj jekh po emotivno prašanje. Te ovel sine dživdo o pejgamberi alejhi selam ko avdisutno dive. Te iklol angla tute, so bi kerea leske, hem so bi rodea lestar? Jekh baro čustvo, čače. Na veru na džanava, čače, iskreno. Dovolno mange so ka dikhav le. Dovolno mange odova so kova be pe Resuleja zajedno. Nane te rodav ništo, verun, beften šukar odova. Samo pašiba leske. Samo pašiba, elhamdulillah, elhamdulillah, vallah, oj. Eften šukar, oj, vallah. Te ove sasto, Allah te nagradinel. Amin, barabar tumenca. Selamu alejkum. Alejkum selam. Selamu alejkum. Selam. Ake amare phrale Mustaja. Te pučha le sar nakhela akava masek mubarek. Elhamdulillah, fino sar so dikhena, rabotno. Akate, khere, ko TV terapi. Dobro. Ibadeti. Elhamdulillah. Elhamdulillah. Aj akana jekh poemotivno prašanje. Te ol sine ko avdisutno dive pejgamberi alejhi selam dživdo. Te iklol angla tute hem te dikhe le. So bi rodea lestar, hem so bi pučea le? U, so bi rodava lestar. Hem so bi kerea lestar? So bi kerea pejgamberesar, samo osven te šune leskere naredbe, hem te cide tut taro zabrane so vakergja len. So bi rodava lestar, bi rodava lestar te ovel akate, te ovel o umeti jekh, soske akana e umeteskiri kičma tani phagi, hem o umeti tano rascepnimo ko but delja, ko but kotora, hem o pejgamberi alejhi selam ko akava momenti najviše falinela umeteske. Hem ola soj tane ašikija e pejgambereske alejhi selam, edvaj dikhena te dikhen le, edvaj dikhena te postigninen odova nivo taro šehadeti hem te oven paše pejgambere alejhi salatu ve selam. Avdisutno dive, to jest erati, slučingja pe jekh nemil nastan. Povrzime si hem akalea, te ol sine dživdo pejgamberi alejhi selam, bi ovena sine javero bukja, hem so trebela amen sar te nastapina ko akava način koga o kjafira tane protiv o islam, protiv o muslimanja. Dikh, nane i buti samo ki jedinka. I buti tani ko sa o muslimanja ko celo sveto tane podelime, hem normalno akana i tano ko prvo than o korist, ko dujto than tani religija, na kerava lafi taro odredeno sekte, kerava lafi tari sekoja sekta ili ola 72, 73 grupa pejgamberi alejhi selam so phengja deka ka oven delime. So te kera amen? Amen te ikera amen ko Kuran hem ko Ehli Bejt alejhi selam, sar so phengja o pejgamberi alejhi selam, ako ikergjen tumen ko akala duj bukja, nae nikad te zalutinen. Pa amen probinaja te ikera amen ko akala duj bukja, hem probinaja ma te zalutina, hem ma te dža palo stapke šejtaneskere, lanetullahi alejh. Te ove sasto, Allah te arakhel. Allahumme amin, tumende isto. Alejkum selam. Sar san, phral? Ake alem te pučha tut jekh prašanje. Ajde. Sar nakhena akava mubarek mas? Elhamdulillah, šukar, lokoj. Šukar i o vreme. Dela tu emocija. Dikhava tu, dikhava me phrale, dikhava kole, hem phergjovea, sar ohrabrenje, na inan primer, bez ohrabrimo primer ili nešto mučinela. Akava poemotivno prašanje, te ol sine dživdo ko avdisutno dive pejgamberi alejhi selam. Te dikhe le, so bi rodea lestar, hem so bi kerea lestar? Pa bi rodava celo alemi, celo narodo, prvo to te uputinen pe ko din islam. Hem inšallah odova te ostvarinel pe ine. A bi rodava ine samo te dikhav ine ole hem te klaninav lea duj džene. Makar duj rekjat. Makar duj rekjat. Te ove sasto, Allah te arakhel. Te mere da te na žal ine. Phergjan ti žalba. Te ove sasto, Allah te arakhel. Amin, tumen inšallah. Ake amaro phral Derviša. Selamu alejkum. Alejkum selam. Ajde te pučha tut jekh prašanje, sar nakhena akava mubarek mas? Pa, but šukar, nae so te vakera, nae opišljivo, na džanaja sar te objasnina. But šukar nasočinaja amen ke Allaheske ko drumo. Sarine, na samo soj okola muslimajna, nego li celo Šutka kerela odoja atmosfera, te osetina amen sa šukar. Akana ka pučha tut panda jekh poemotivno prašanje. Te ol sine ko avdisutno dive dživdo pejgamberi alejhi selam, te iklol angla tute, so bi rodea lestar, hem so bi kerea lestar? So bi rodea lestar, najnormalno, te ova lea ko dženeti. Odova najviše muslimaneskiri koja i želba. A ked ka dikhe le, so bi kerea lestar? Ma pučhave, na džanav sar te objasninav. But i Nezgodno odova. Emotivno. Emotivno. Amen šunaja leske, pale e žunaja, pa razmislin te dikhe le, hem te ove le, nane opišlivo. Odova i jekhe muslimaneskoro suno. So vakeraja. Odova i. Te ove sasto, Allah te arakhl. Selam alejkum. Te pučav tut jekh pučibe. Aj prvo ka pučav tut, sar nakhena ko mubarek mas? Elhamdulillah, šukar, jekhe lokhipa e Allah, ked sian čisto ko nijeti, iskreno, sa elhamdulillah, dži akana nakhela šukar. Te ove sasto. Akana ka pučav tut panda jekh poemotivno prašanje. Te ovel sine ko avdisutno dive dživdo pejgamberi alejhi selam. Te dikhe le, so bi kerea leske, hem so bi rodea leske? Nane ma odgovor, pharo prašanje, akava vale mange lično pharo, but pharo, mislim, baro pučibe da tano baro. Na džanav dali neko šaj te del odgovor ko akava pučibe. Ked ka dikhe le, so bi kerea? Na džanava, na džanava so bi kerava sine. Nane ma ki godi ništo. Znači, nešto taro ola, tolku čustvo isi baro, taro odova nane te džane so te kere, sar te ponešine tut. Agjaar mo mislenje tano mange lično, avera na džanava. Bi rodea lestar sine nešto? Lestar na, samo bi kerava leske sine poviše dove, te dikhav le, dovolno i tano adava, na trebela ništa aver so te rode. Te ove sasto. Te ove tu da sasto. Allah te. Selamu alejkum. Jekh pučibe te pučav tut. Hajde, hajde, reski šaj. Sar nakhena ko mubarek mas? Elhamdulillah, but šukar. But gokvesno. Dži akana. Atmosfera šuži. Atmosfera pošukar, sasto više. Akana o dujto pučibe hari poemotivno. Te džana. Avdisutno dive pejgamberi alejhi selam te ovel dživdo. Te dikhe le, so bi kerea leske, hem so bi rodea lestar? Bi rodava lestar te ovav leja zaedno ko džennet. Akado. A so bi kerea leske? Na džanava, čustvo našti opišinava. Vallahi našti opišinava. Čustvo but baro i odova. Odova samo ko te doživina le, inšallah. Inšallah ko sudno dive te dikha le. Allahumme amin. Te ove sasto, Allah te arakhel tut. Sar nakhena ko mubarek mas? Šukir, elhamdulillah, sa fino. Džala šukar. Atmosfera, familijarno, fino, sa. Amalenca. Momentalno, elhamdulillah. Aj panda jekh poemotivno prašanje. Avdisutno dive te ovel sine dživdo pejgamberi alejhi selam, te dikhe le, te iklol angla tute. So bi rodea lestar, hem so bi kerea lestar? Uf, ništo na bi rodava, samo te dikhav le dovolno sine. Adaja i želja mari tani. A ked ka dikhe le, sar bi reagirine? Uf, odova čustvo na džanava so ka ovel. Našti opišine. Ne, nema šanse. Samo Allah džanel. Agjaar. Te ove sasto mo phral. Pučibe. Selamu alejkum, Feta mo phral. Alejkum selam. Sar nakhena o masek Ramazan? Elhamdulillah, šukar. Panda jekh emotivno prašanje. Te ovel sine avdisutno dive dživdo pejgamberi alejhi selam. Ked ka dikhe le, so bi rodea lestar, hem so bi kerea leske? Uf, so bi rodava lestar? Bi rodava lestar prvo te kerel mange dova, hem te ovav leja zaedno ko Dženetul Firdevs, ništo ja. So bi kerea leske? So bi kerava leske, sa so kergje o ashabija, me da bi kerava sine leske. Nae isto imani, ko avdisutno vreme, so živinaja hem so živingje o ashabija, o tabiini hem tabe tabiini. Te ove sasto, Allah te arakhel. Ka avav ki sema. Selamu alejkum. Alejkum selam. Sar nakhena ko mubarek masek? Elhamdulillah, šukar. Šukar, a? Elhamdulillah. Phen mange, te ovel sine dživdo pejgamberi alejhi selam. Te dikhe le, te iklol angla tute. So bi kerea leske? So bi rodea lestar? Šefati. Ko sudno dive. A ked ka dikhe le, sar bi reagirine? Ah, ama nekako. Neopišljivo, našti opišine. Te ove sasto. Selamu alejkum, mo phral. Alejkum selam. A jekh pučibe, sar nakhena ko mubarek mas? Elhamdulillah, fino sa. Phralikane. Phralikani atmosfera. Družba, družina, amen sarine. Amare phrale Ermandoja, Erijadeja, sar so džanena. Elhamdulillah, sa šukar. Aj akana jekh poemotivno prašanje. Avdisutno dive te ovel dživdo pejgamberi alejhi selam. Te iklol angla tute te sretnine le. So bi kerea leske, hem so bi rodea lestar? I blokiringjan ma, vallahi blokiringjan ma, na džanav. Domo te gušine le. Te gušine le sa. Te gušine. Mo phral Ermand. O isto prašanje. Bi phenava i nepravda so slučinela pe taro leskoro umeti ki akaja dunja. Koleske so amenge sar umeti leskoro rungja, bašo pire phralja, ama jekh jekhe mudarela hem jekh jekhe ponižinela. Bi vakerava adava so man mučinela ma sar ko realno so i tano taro islamsko umeti so slučinela pe sa akava katastrofa. Adava bi vakerava leske. A so bi kerea leske? Sigurno bi gušinava. Silno but. Ja. Te ove sasto, Allah te